Korkyt. Бүкіл шығыс өркениеті іргетасын қалаушылардың ішіндегі ең айтулы тұлға. Korkyt күллі Азия мәдениетінің ұлы қайнар бастау көзі. Korkyt алты алаш өнерінің аңыз арысы. Korkyt қазақ халқының күй атасы. Korkyt қасиетті де киелі рухани ұғым. Korkyt'tың көрі. Korkyt бабамыздың запырандай ащы аңыз өміріне арнап қойылған сахналық түйсіктің бейнет жұрымы. Korkyt'тың көрі өркениеттің, мәдениеттің, өнердің, күйдің, қасиетті де киелі рухани ұғымның жаназа реквиемі. Korkyt'тың көрі дүние кезек, діндер астасуы. Қойылым оқиғасы Расул Мұхаммед пайғамбар заманына жақын тұста, 7-8 ғасырда Баят-Сырдария өзені бойында өтеді.